zoo li tej tsiaj, nws heev dua tus tsiaj lawm, nws huj tshaj tej tsiaj lawm. Zoo li no es tsev Hmoob Xyooj, kuv hais rau nej cas kuv yuav yug yuam kev los ua peb tsev Hmoob Xyooj ua cas ho tshuav ib tsob Hmoob Xyooj, ib tsev Hmoob Xyooj ho sawv ruam npaum li no thiab, ho ntshaw nyiaj npaum li no thiab, ua cas tsis khwv noj khwv haus mus lwm yam, es muab tej me nyuam no coj los muag noj muag haus, es yuav muab muag rau luag tus qhua zoo nkaus tus tsiaj no es yog nej yog tsiaj los yog neeg na? Es nej cov nyiaj no tau pes tsawg twb na, kuv noog nej na. Es nej ho muab tus ntxhais no khuj hij loj npaum li no, mas kuv hais no rau nej na, kuv yog ib tug laus, kuv xav tias kom nej tsum. Cov xeeb ceem no yog xeeb ceem npus las ntuj tsim teb raug thaum ub, tsis tau muaj kov maim los khoob khoom nej xwb os na, nej thiaj siv tau zoo li no. Tab sis yog nej nrog kuv nyob lub teb chaws pham moos los nyob rau lub moos npaum li qhov no tej zaum ua ntej nej yuav muab tsaws rau saum tsheb tej zaum ntshe nej raug xauv tes ua ntej na. Es nej cov Hmoob Xyooj na, kuv hais no rau nej na, ua cas tshuav cov tub ruam tag npaum li no, tshuav tej tus txiv tsev ruam tag npaum li no, es yuav poj niam me nyuam txiv dab tsi na? Yug tau los ces ntsiab ko taw nplawm hauv paus ntoo mos, es tseg dab tsi na? Tsis tham tseg los es muab coj los muag noj muag haus li no. Yus ua tus txiv tsev nyob txawm yuav poob yus poj niam me nyuam rau txoj kev ywj pheej, rau txoj kev vam meej, kom me nyuam poj niam txhob muaj kev quaj kev nyiav, txhob muaj kev quaj kev saub kev seev kev ntsoj kev ntsuag zoo li no. Es koj tus txiv tsev no na thiab nej tsev Hmoob Xyooj no yog nej yog tsiaj los yog neeg na? Es cas nej pab Hmoob Xyooj no nej nyob qhov twg cas nej ho ua li no na? Kuv hais nej na, es nej tsis yog neeg lawm as? Ua cas nej tsis muaj tub txawg tub ntse los nej tsis tau kawm nrog luag li los? Ua cas tsis kawm os? Cas noj mov tsis noj mov ua tswv yim, noj mov coj los ua quav. Es tau ib co phev qaub Hmoob Xyooj zoo li no es nyob lub teb chaws no thiab cas yuav rhuav ntsej rhuav muag rau lub ntuj no ua luaj? Ua cas nej tsis xyaum zoo os? Tsis xyaum nrog luag ua nom ua tswv, tsis xyaum nrog luag kawm kev cai lij choj, es yog los khuj hij neeg zoo li nej no, es yog nej yog tsiaj lawm as, nej tsis yog neeg as? Ho tus nraug vauv uas tuaj yuav na na, tus ntxhais twb tsis nyiam koj, yog koj yuav dab tsi nws? Koj yuav coj mus koj tau lub cev tsis tau lub siab, koj yog tsiaj los? Es koj tsis yog neeg los es koj yuav luag tus neeg dab tsi nws? Muaj lub neej luag chim tshwv ntawm rau koj tas niaj tas xyoo xwb, es koj yog dev koj tsis yog neeg los cas? Koj pluag pim tsoob npaum li cas koj yuav mus khuj hij tus ntxhais no loj npaum no? Ua cas nej tsis muaj kev paub li os? Yog zoo li nej mus thov dua ntaub dua ntawv dua, mus thov dua niam dua txiv dua rov qab tshwm sim rov los yug dua tshiab mus kawm txuj kawm ci kom txhob ruam ruam zoo li nej. Thiab peb cov Hmoob nyob rau peb lub teb chaws Nplog no los yog nyob rau lub teb chaws uas tseem muaj kev zoo li no kom nej tseg na, txoj kev uas nej quab tub quab ntxhais zoo li no na. Ua cas nej yuav tsis muaj kev paub os? Cas nej kawm los nej yug tau los tsis muab lub hlwb coj los nim no xav rau ntiaj teb yeem yim txoj cai, nej yuav muab txoj cai nquab tsuab ntawm peb Hmoob coj los coj yav ntuj qub qab puag thaum ub uas los Suav teb los rau Nplog teb no xwb. 75 rau tod thiab ua xwb, ua cas 75 rau tam sim no tseem tshuav ib co neeg zoo li no vuab tsuab nyob rau lub teb chaws Nplog no thiab? Ua cas tsis hais rau tas npluaj xauv tes lawm nram nkuaj na, es cia nyob dab tsi na? Nej am naj kas puv khoo nej lub zos ntawm nej tsis yog zos Hmoob los, tsis yog zos am naj khoom lav los cas nej ua li no na? Peb twb muaj kov maim khoob khoo tshav, kov maim khoob puas laj npub laj laj iaj tshav. Ua cas nej ua li no? Nej tsis yog am naj kas puv khoo los nej cia cov pej xeem na nej ua ywj pheej li nej na? Peb lub teb chaws no tsis muaj lawm lauj, peb lub xeev npaum li Kham Xais no tas kuv hnov mas tseem tshuav qee lub zos nyob raws nrim teb mas thiaj zoo li no xwb. Ho peb cov nyob rau hauv nroog hauv no peb tsis coj li nej lawm na. Tub ntxhais yog tsis sib yeem peb tsis xa ua lwj ua liam li nej li no, es yuav muab tsaws rau nraug vauv es mus thwm tiab rau nraug vauv tsoob tib si, coj mus yuam quab yuam rau nraug vauv tsoob tib si no, nej yog tsiaj lawm, nej tsis yog neeg. Npo pa txhob ua neeg na, ua tsis tau me nyuam niam me nyuam txiv li nej txhob ua neeg lawm os. Yog kuv hnov hnub twg ces nej ntsib xauv tes na nej puas paub? Puas paub txoj cai no na? Yog tsis paub mus kawm ntxiv tsom ib pliag rau txim tsis muaj hnub tawm na. Ces yog twg twg tsis txaus siab hu tuaj rau kuv na. Kuv tus xov tooj yog 22077165, ho tus Facebook sau lub npe Vam Yaj Xyooj no ntag. Kuv yog ib tug laus kob xwb nyob rau lub teb chaws no, kom tseg kiag na tsev Hmoob Xyooj na. Tus no yog hais tias tsuam tsoov li no twb yog Hmoob Xyooj tsuam tsoov lawm, muab lauj plab txhob puaj Hmoob Xyooj na. Ces kuv lus li no xwb.